จะประกอบเพลงนี้จังหวะหมอลำนะครับพี่ดีขอมาก็ให้เลยครับง่ายๆเราเป็นคนใจง่ายอยู่แล้วครับYou want to dance? Okay. Okay, since we dance, but we did for this song. Come on up and dance with us.
if somebody from the Baptist church come see us doing this, man, they might think that we join a new group already. the Pentecostal church there. But you know what? That's not per se. This is about the Holy Spirit. Alright, praise the Lord. Okay. Look, King David danced so much until he has nothing left on his body, right? And his wife criticized him. You know what happened? She has no children. But don't criticize your husband when he's dancing here. Okay, that's thank you. Okay, the youth worship team, please come out. We're gonna start. Yeah, we're gonna we start the first song, Hosanna.
You are the Lord of creation, Lord of my life. Let us pray and sing next song. Father, we bow down and worship you, the Lord. You are the King of Kings, the Lord of Lords. We praise you, Lord, for another day that we are here together, Lord, as a family, to learn about who you are, Lord. Now sometimes we thought that we are been Christian for many, many years, but we know you better. But Lord, you are so amazing. You are so much more to learn about you, Lord. Help us to bow down to you and worship you as the King of Kings, Lord of Lords. We pray in Jesus' name. Amen. How great is our God. Oh,
spiritual song from the young adult. I mean, they will share this with us. Bring my
มาที่ค่ายนี้เกือบ2 วันแล้วแทบไม่ได้คิดถึงบ้านไม่ได้คิดถึงงานไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนึกอยู่แต่ที่นี่ตลอด2 วันใครบ้างโอ้จะนั้นว่าเราพบความสำเร็จใช่ไหมครับเราไม่คิดถึงอะไรเลยเราคิดถึงเฉพาะที่นี่เท่านั้นเห็นไหมขอบคุณพระเจ้า Anyone who've been here already on our second day have not even think about anything back home at all. Have no worries about what's going on back there. Just by the show of hands. Oh, he the only one. Okay, this is the English version. It is translated. ฉะนั้นเราบรรลุความสำเร็จนะครับคือเราเลิกห่วงทุกอย่างเมื่อเราอยู่ที่นี่กับพระเจ้า I think we can say that we find some success when you leave your worry literally back home. แล้วก็อยู่กับพระเจ้าเท่านั้น And then, sure enough, we're gonna spend time here with our God. ขอเราอธิษฐานนะครับ Let us pray. พระบิดาขอเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายในการฟังคำเทศนาครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในค่ายปีนี้ซึ่งเราจะจดจ่อต่อพระคำของพระองค์ถึงคำสอนที่เราจะไม่ห่วงถึงอนาคตและไม่วิตกกังวลอะไรทั้งสิ้นแต่จะมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์และไว้วางใจในพระองค์ในทุกสถานการณ์ขอพระองค์ได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน40 ปีที่แล้วนะครับเมื่อผมเรียนในมหาวิทยาลัยในประเทศไทย 40 years ago, when I studied at the university in Thailand, 40 ปีกว่าๆนะ in fact, over 40 years. คิดว่าอย่างน้อย45 ปีที่แล้วเมื่อผมเริ่มเรียน I think it's about 45 years that I started my college career. แล้วผมมีเพื่อนหลายคนที่ฉลาดมากๆนะเมื่อเราเรียนด้วยกันเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดมาก Remember, many of my classmates, they are super smart. แล้วผมมองเพื่อนหลายคนนะไอ้พวกนี้มันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ในอนาคตนะครับ So I take a look at them. I thought to myself, they're going to become somebody big in the future. ในชั้นเรียนนะครับในวิชาเศรษฐศาสตร์ในวิชาการเมืองสารพัดพวกนี้แม่มันรู้ทุกอย่างมันตอบได้ทุกสิ่งมันเห็นทุกอย่างที่เราไม่เข้าใจ In classes like economy and political science, boy, these classmates of mine, they knew all the answers. หลายวิชาผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับแม่มันเก่งจริงๆมันรู้หมด In many subjects, I'm still kind of, goes ups and down, but these kids really know them in depth. เมื่อเราจบมหาวิทยาลัยนะครับระดับปริญญาตรีผมไปเรียนต่อปริญญาโทนะ So once I'm finished with my bachelor degree, I went on to my master degree. 3 ปีต่อมาผมจบแล้วไปฝึกงานโรงพยาบาลคนบ้านะโรงพยาบาลปากคลองสานนะเพราะผมเรียนทางด้านจิตเวชนะครับทำงานกับคนบ้า So 3 years after I finished, during 3 years into my graduate school, I have to visit a. ไม่ใช่วิสิตนะครับผมเรียนทางด้านนี้แล้วไปฝึกงาน It's part of my clinical practice at the psychiatric ward. That's part of my training as a clinical health science. ผมฝึกงานในแผนกวัยรุ่นนะคือพวกเราที่มาร้องเพลงหนุ่มสาวทั้งหลายนะ My internship is really toward my client, which are actually the young people, the one that actually came up in that same age group. ในแผนกเด็กและวัยรุ่นนะผมเจอเด็กเสียสติตั้งแต่5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบในโรงพยาบาลบ้านนะ In this psychiatric ward, actually, I find the kid that when they have nervous breakdown episode, even as young as 5 years old and on. หลายเดือนผ่านไปผมเจอเพื่อนที่เรียนในมหาวิทยาลัยด้วยกันอยู่ในแผนกเป็นคนไข้นะ And a few months during my clinical internship there, I actually discovered my old classmate there as one of the patients. คนที่ผมเห็นว่าเก่งที่สุดฉลาดที่สุดในชั้นเรียนอยู่ในแผนกคนบ้าที่ผมทำงาน The guy that I thought he's one of the best top kids in the class, he actually ended up at the psych unit. ผมฝึกงานที่นั่นผมเป็นคนที่บำบัดช่วยพวกเขาแต่เขาจำผมไม่ได้นะ Although I'm there as an internship and do my clinical practice, they could not recognize who I was. ในกลุ่มบำบัดนะครับเมื่อผมนำกลุ่มเขานั่งอยู่ที่นั่นเขาจำผมไม่ได้
during our little group of rehabilitation hours, he actually one of my group that we will sit around together. He could not recognize me. ผมนึกไม่ถึงนะครับว่าคนที่เก่งที่สุดฉลาดที่สุดอนาคตดีที่สุดจบที่โรงพยาบาลจิตเวช I could not believe that the brightest guy in my class, the guy that I can see can have such a great future, end up in psychiatric. แล้วคำถามที่ว่าทำไมคนเก่งอย่างนี้ฉลาดอย่างนี้อนาคตอย่างนี้จบที่โรงพยาบาลคนเสียสติ The question came to me as to why such a candidate with such a bright future would end up in a psychiatric ward. คนนี้รับประกันมีงานทำและมีใครอยากจะจ้างเขานะเก่งเขาเกินฉลาดเขาเกิน This person, I can guarantee you, with his ability and his intelligence, he would end up in many good companies. เมื่อผมทำในเคสเขาเลยครับผมพบว่าเขากินยาแล้วประสาทตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยตั้งแต่อยู่มัธยม So actually, when I study upon his chart and look into his individual case, I realized that even in grade school early on, he started taking anti-anxiety medications. เครียดมาก He was very วิ stressful. ตกกังวลมาก He got into a heavy worry episode. ถ้าผมสงสัยนะคนอย่างนี้ทำไมต้องคิดมากไม่ต้องอะไรมากมันก็พบความสำเร็จอยู่แล้วมันก็เก่งกว่าทุกคนอยู่แล้วทำไมมันยังไม่พอ I was curious, such a bright guy with this future intelligence, why would he just not, he have all the natural ability given to him, why would that be enough? เพราะเรายังไม่เชื่อนะว่าเราสามารถจะพบความสำเร็จมีความมั่นคงเรายังไม่ตกกังวลไม่ว่าเราอยู่ในสภาพใด I think they could not believe or have that trust in himself that he had that ability to go out and accomplish his goals. ผมไม่ทราบผมจะบอกสิ่งนึงนะอาทิตย์ที่แล้วนักวิจัยในอเมริกาเนี่ยศึกษาวาระดิกตอเรียนและซาลูเตเรียนนะคือคนที่ได้ที่หนึ่งของไฮสคูลในโรงเรียนคนที่ได้ที่สองไฮสคูลของโรงเรียนเป็นพันคนทั่วอเมริกาเพื่อจะดูว่า10 ปีหลังจากจบไฮสคูลแล้วพวกนี้พบอะไรบ้างความสำเร็จขนาดไหน A week ago, I come across a news of a survey, a person done a survey among the high school graduates, among the valedictorians, and all the top of the class. ซาลูเตเรียนใช่ไหม The salutarian. ที่หนึ่งที่สองของโรงเรียน As to the 10 years later on, after that graduate, what would become of them? not much ไม่มาก And turned out to be not a whole lot at all. ไม่ใช่เก่งสุดยอดไม่ใช่พบความสำเร็จมากมายไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงไม่ใช่ว่านักการเมืองธรรมดา Instead of achieving greatness in the political arena or in many kind of businesses, adventure, they turn out to be just ordinary people. ขอโทษผมไม่ได้หมายความคนเหล่านี้ไม่ได้เรียนสูงหลายคนเรียนจบหมอหลายคนมีเงินเดือนสูงแต่ชีวิตธรรมดามากคือไม่มีอะไรพิเศษไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้เป็นผู้นำสำคัญของโลก It turned out that instead of these people you would think they become a great leaders out there, although they graduate from perhaps medical school and professional school like that, and would be the leader of the society, but they turn out to be just ordinaries. คนเหล่านี้เป็นคนงานที่ซื่อสัตย์ทำงานดีตลอดชีวิตไม่มีอะไรพิเศษ They turn out to be a very faithful worker and very diligent at what they do, but there's nothing more special than that. อยากจะบอกได้ครับไอ้คนที่พบความสำเร็จสุดยอดเปลี่ยนโลกทั้งหลายเป็นนักเรียนซีส่วนมากนะครับโอ้อย่าดีใจนะครับกลับไปแล้วเอาแต่ซีหมดนะ Even though, yes, all the guys that go out and change the world really are just the C average, like me. C. ผมเป็นนักเรียน A แล้วเอ็นดับเป็นครูนะในนักเรียน C เอ็นดับเป็นผู้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เรามีเรื่องตลกคุยในเซมินารีนะนักเรียนที่จบนักเรียน A ทั้งหลายจบเป็นโปรเฟสเซอร์ที่บอลลิงที่สุดส่วนนักเทศที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงทั้งหลายทั่วโลกนักเรียน C ทั้งนั้น That's actually an inside joke among the seminary, among seminary that all the top guy, the guy that got all the A's and become the top preachers and leading all the big great churches, turn out to be not a whole lot of success.
I mean, right. But all the C students actually turn out to have more adventure life and find more success out in their ministries. อันนี้ไม่ได้หมายความว่ากลับไปขู่พ่อแม่อาจารย์สว่างบอกว่านักเรียนซีจะได้ยอดเยี่ยมฉะนั้นพ่อแม่พอใจได้แล้วนะแค่ซี So little kid don't get the smart idea telling your mom and dad that oh C is great enough, so I'll become great one day with my grade of C's. มีรายละเอียดเยอะนะในวิจัยนี้ซึ่งเราไม่เวลาจะคุยนะว่าทำไมนักเรียน A ถึงไม่มีอะไรหวือหวาพิเศษทำไมนักเรียน C ถึงได้โลดโผนโจรทะยาน There are a lot more study like that prove that just because you have the A grade doesn't mean that you are any way extraordinary at all. But in fact, the one that have to work harder as a C student are finding more success. เคล็ดลับจะบอกนิดหนึ่งนะนักเรียน A ส่วนมากคือนักเรียนที่ยอมอยู่ในกรอบอยู่ในกฎในเกณฑ์ทำตามทุกอย่างถูกต้องหมดฉะนั้นครูสั่งอะไรก็ทำอ่านกี่หน้าก็อ่านท่องอะไรก็ท่องสอบก็สอบนักเรียนพวกนี้เชื่อฟังมากฉะนั้นพวกนี้อยู่ในระบบ A. So the A student, let me let you into the little secret here. They are just completely obedient to their instructor. Whatever the instructor tell them to do, they completely follow all the rule and all the direction to the letter. แต่นักเรียน C ไม่ใช่เด็กโง่นะเพียงแต่ว่าหลายคนบอกให้ครูมันโง่กว่าฉันหลายคนบอกว่าไอ้เรื่องที่สอนน่าเบื่อเหลือเกินมันเข้าใจหมดอยู่แล้วหรือบางคนมันหนีมาตกปลานอนหลับกินขนมจีบแฟนทำสารพัดแต่มันไม่ใช่คนโง่นะ How did you know? Oh, you still about that? ผมเคยนั่งอยู่ข้างหลังสุดนะฮะแล้วก็หนีออกจากหน้าต่างไปกระโดดตกน้ำไปเที่ยวทั้งวัน This is C student confession. So the C student turn out to be, they may think, wow, what I've been, I already understand all this, and the instructor is so boring. So they actually venture out and try something very hard and do all the adventurous stuff. เราทราบใช่ไหมครับว่าเราส่วนมากสามารถเป็นนักเรียน A ได้ถ้าเราต้องการ I truly believe that all of us can actually become an A student if you really work with it, on it. ถ้าเราขยันถึงแม้สติปัญญาเราไม่มากแต่ถ้าเราขยันมากๆเราก็สามารถเป็นนักเรียน A ได้ You may not be super smart intellectually, but if you try very, very hard, you actually can achieve an A. ฉะนั้น A B C ไม่ได้ตัดสินชีวิตอนาคตของเรา So whether it's the grade A, B, or C, it does not determine our destinies. ผมบอกเราเสมอใช่ไหมครับว่าเราเป็นโอ่งเป็นอ่างเป็นตุ่มเป็นแจกันไม่เหมือนกัน I mentioned earlier that we all come in different size and shape, it's different type of vessels. แต่ขอให้เราเป็นแจกันเป็นตุ่มเป็นอ่างที่ดีที่สุดสุดความสามารถนะครับเราจะพบความสำเร็จ As long as we become the best vessel that we are able to achieve our goal. อาจารย์ต้องการเราทำอย่างนั้นนะครับถ้าเราทำไอ้แจกันก็ดีที่สุดของแจกันมีความสุขแล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับไอ้ตุ่มไอ้อ่างไอ้โอ่งไอ้เข่งทั้งหลายนะครับไม่ต้องเปรียบApostle Paul clearly wrote in one of the epistles that if you are a vessel just like a vase, then be happy with who you are, with what you are, because God can use you exactly where you are. พระพี่ในวันนี้นะครับในมัทธิวบทที่6ข้อ34ข้อเดียวนะครับอย่าอะไรกระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ Matthew again in last portion of 34 that really say do not worry about tomorrow. เพราะวันนี้ก็มีความกระวนกระวายของวันนี้พออยู่แล้ว For today, actually we have enough trouble for its own for today. พรุ่งนี้ก็มีเรื่องของพรุ่งนี้รอเราอยู่แล้วด้วย And tomorrow will have its own worries waiting ahead of us. เป็นไงครับพระเจ้าพูดชัดไหม What do you think? God's word is quite clear. ไอ้วันนี้ก็แบกไม่ไหวแล้วนะครับ For today burden, you can hardly carry them now. ทำไมไม่แบกของพรุ่งนี้ออกมาด้วย So why do you want to carry the burden of tomorrow as well? มัน2 เท่านะครับ It's really double the burdens. ไอ้วันนี้ก็แบกไม่หมดแล้วนะครับฉะนั้นพระเยซูบอกว่าเอาทีละวันพอแล้วทีละก้าว Even today, you are not able to carry all your worries. So just make it a small, one step at a time today. เพราะว่าคนแก่มีชีวิตอยู่ในอดีต They say many elderly living in their past. จริงไหมสาวเหลือน้อยทั้งหลายหนุ่มเหลือน้อยทั้งหลาย
คือไม่ใช่หนุ่มน้อยนะครับหนุ่มที่เหลือน้อยใช่ไหมพี่บอกสาวที่เหลือวันน้อย The one with the less and less fountain of youth. เรามีชีวิตอยู่ในอดีตเป็นส่วนมากใช่ไหมทั้งความขมขื่นความภูมิใจอดีตทั้งนั้นนึกถึงแต่เมื่อวานนะอาจารย์สมานนิเทศแต่40 ปีที่แล้ว40 ปีที่แล้ว Many of us are really the older one are living in the past, whether it's bitterness or whatnot. Just like me, I'm keep bringing up all the past stories. ส่วนมากนะครับไม่ช่วยอะไร And most of the time, it does not help. มีแต่ความทุกข์เป็นส่วนมากใช่ไหม I think it become worrisome. ผมจำได้ย่ายายผมพูดแต่โอ้ยสมัยเด็กๆอดอยากลำบากพูดทั้งวันพูดตลอดทุกวัน I remember one of my relatives, my aunt, No, my grandma. my grandmother, keep complaining all day long, all the time. You know that we were so poor way back, and we were so poor. ส่วนวัยรุ่นเราคิดถึงอะไรครับโอ้รู้สึกมันจะหนักแก่กันหนักอยู่ What about the teenage one? What about the young adult? What were you guys thinking? เราห่วงอนาคต Yeah, you worry about your future. อะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ What is about to take place tomorrow? ปีหน้าฉันจะอยู่ที่ไหน What about next year? Where will I be? ฉันจะทำงานอะไร What kind of job will I be landing? เราคิดไกลจนขนาดถ้าเกษียณเราจะเอาอะไรกิน Maybe you think way ahead that into all your retirements, how much will I have enough to live on? ก็ว่าหนุ่มสาวคู่หนึ่งเนี่ยผมได้ยินเรื่องนี้มาหลายปีแล้วยังติดอยู่ในหัวนะเป็นแฟนกันหลายปี I heard of this story about this young couple. Although it's been many years now about the story, but it still stuck with me. เขาบอกเป็นแฟนกันหลายปีรักกันมากนะครับแล้วก็วางแผนเรื่องอนาคตเราจะมีลูกกี่คนเราจะอยู่ที่ไหนจะทำงานอะไรเก็บเงินเท่าไหร่แล้วก็คิดไปแล้วก็ทะเลาะกันไปนะ This young couple were deeply in love, of course, but they were contemplating about your future, how many children would they have, and so on and so forth. เขาวางแผนนะครับว่าถ้ามีลูกแล้วลูกสาวจะชื่ออะไรลูกชายจะชื่ออะไรจะส่งไปโรงเรียนไหน They were making a plan while they were arguing about it, saying, if we have a child, a girl, what should we name this girl, or the boy, what would we name จะ this ส่งไปเรียน boy? คอลเลจไหนยังไม่ได้แต่งงานนะครับเพิ่งเป็นแฟนกันยังไม่ได้มั่นซะด้วยซ้ำไป What kind of college should I set up for these kids of us? And they actually were still just dating, not even getting married yet. หลังจากทะเลาะกันหลายครั้งเลิก After many bouts of arguments, so they quit each other. นี่ยังไม่มีอะไรจริงเลยนะครับนี่เป็นแค่ความคิดอนาคตเท่านั้นนะเลิกกันแล้วนะ They were just contemplating. Now, no reality has taken place. They already end their relationship. ไอ้หนุ่มน้อยสาวน้อยหัวเราะแต่ไอ้หนุ่มเยอะสาวเยอะหัวเราะไม่ออกนะเป็นเรื่องซีเรียสสำหรับเขานะเราคงเข้าใจที่อาจารย์พูดตลกนี่มั้งไอ้ข้างนี้ซึ่งเหลือความหนุ่มความสาวน้อยนะหัวเราะใหญ่เลยเมื่ออาจารย์เทศแต่ว่าข้างนี้ที่หนุ่มสาวนี่เขาซีเรียสนะครับหัวเราะไม่ออก Yeah. On this side, it's a bit heavier with days and dates. They actually enjoying the joke and the meaning of it. But this side was still young and vigorous. They could not find anything funny about it. Still right now. ฝรั่งไม่ตลกเหมือนไทยใช่ไหม เปลี่ยนที่นั่ง นั่งที่ เหตุผลหนึ่งที่คนแก่หัวเราะได้เพราะเราผ่านมาแล้วเราเจอมาแล้วเราหย่ามาแล้วหลายคนเราทิ้งกันมาแล้วหลายรอบเลยครับเราหัวเราะตัวเอง The reason why we, the AARP generations is able to laugh because we've been through that. We're able to laugh at ourselves. We understand what the joke is. แต่ยังไม่หมดเราหย่ามาแล้วหลายรอบเราเลิกมาหลายคนนะครับเราผ่านประสบการณ์นี้มาเยอะแล้วเรารู้ว่าเราหัวเราะยกตัวเอง Not only in all this experience we went through, but we gone through trial, divorce and remarry and rekindleship. So we realized all these things. We were laughing at ourselves too. สำหรับเรานี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะมันเป็นตลกน้ำตาใช่ไหมเราผ่านมาแล้วเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง We perhaps may be laughing at the joke, but really the joke is on ourselves. We were laughing while we were having tears in our eyes at the same time.
เมื่อเราเป็นเด็กเราห่วงอย่างนั้นจริง But when you were really that young, you do actually worry about those things. ๆทำไม Why? กับพระเจ้าบอกเรานะครับเพราะเราไม่ได้มอบอดีตปัจจุบันอนาคตของเราให้พระเจ้าจริง Once you return home, maybe I think you should realize that you perhaps did not give your past, your present, and your future into His hand. เรายังกำชีวิตของเราในมือของเราเอง I think you try to hold on whatever it is that you have in your life into your own hands. เรายังลิขิตชีวิตตัวเองนะถ้าเรากุ้มใจนะจะทำยังไง You try to draw the line of your own future, and when you get really worried about it, what happened then? แต่พระพีบอกเรานะครับเราต้องยกชีวิตของเราอดีตปัจจุบันอนาคตให้พระเจ้าทั้งหมด But the Bible clearly tells us that you need to give it up, let it all out, all your past, present, and future, give it to the Lord. ตราบใดที่เราไม่ยกให้พระเจ้าเราจะห่วงจนวันตายนะ As long as you're not able to hang on to this thing and could not give it up, you're gonna worry yourself to death. เมื่อไรที่เรายอมจำนนกับพระเจ้ามอบชีวิตของเราทั้งหมดอดีตปัจจุบันอนาคตให้พระเจ้าเราเลิกห่วงนะครับพระเจ้าดูแล As long as you're able to surrender yourself and give away all the past, present, and future to God, then you're able to find ใน rest. ลูกาบทที่12ข้อ13ถึง21พระเยซูเล่าครับอุปมาเรื่องเศรษฐีโง่คนหนึ่ง In the Gospel of Luke, chapter 12, remember the parable about a foolish ruler? เศรษฐีนะไม่ใช่คนปกครองเศรษฐี rich man A rich man. พระเยซูกล่าวว่าคนเศรษฐีรวยหนุ่มคนนี้เนี่ยคิดมากเพราะว่ารวยมาก Yeah, this rich person, the Bible went on to say that he has inherited great wealth, and he's been worrying about กิน it. ไม่ได้นอนไม่หลับเพราะสมบัติเยอะไม่รู้จะไปเก็บที่ไหน He's not able to rest day and night because he could not find all the place for his wealth. He has such great wealth. กุ้มใจนะเก็บเกี่ยวได้เยอะแยะไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนมันเยอะ He just continue worry every day about where to put all those harvests because he has such a great quantity. คิดหลายวันหลายคืนโอ้คิดได้แล้วพรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าสั่งคนงานลื้อไล่นาซื้อโกดังเก่าทิ้งหมดสร้างใหม่ให้มันใหญ่มโหฬารเก็บให้มันเต็มหมดเราจะอยู่กินอย่างมีความสุขอีกหลายปี So this rich man thought to himself, "Wow, I need to clear the plot and building a new warehouse so that it will contain all of my produces, and I shall live, rest, relax for many years to come." แต่พระเยซูบอกอะไรไอ้หน้าโง่ But remember, at the end of the story, Jesus told him, "You are a foolish man, คืนนี้แกจะตาย because tonight, the very night, you will die." ไอ้แผนการทั้งหมดของพวกนี้ไม่ได้ท All the plan that you have been made will not become to success. ำและลูกหลานญาติพี่น้องจะมาแย่งสมบัติแกหมดใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์สว่างเพิ่มนะพี่สิ And then this is my own version now. And your family member will come and take away all your inheritance. มาสู้กันตีกันไปลูกหลานแย่งไอ้สมบัติที่เหลือเอาไว้ The rest of the family will come and fight for whatever they can get. ถ้าไทยลาวก็บอกอีแรงใช่ไหมลง In our culture, in Thai-Lao, they said, those vultures are about to come in and devour. ไม่ใช่เพียงแต่สมบัตินั้นไม่แต่ตัวเราใช่ไหม Not just only the inheritance, but sometimes on ourselves, our body. เราจะไม่รู้เลยครับคืนนี้เรานอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือเปล่า Really, tonight when you go to bed, are you that sure that you will ever wake up บอก again? อาจารย์แม่ตีหัวตะปูเลยนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันนอนไม่หลับทุกคืนเพราะไม่รู้จะได้ตื่นหรือเปล่า And you blame me, Pastor, why you use such a harsh analogy? That is exactly why I worry that I could not sleep because of that. จริงก็น่าห่วงใช่ไหมไม่รู้พรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือเปล่าถ้านอนผมเจอหลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่กล้าหลับเพราะว่ากลัวไม่ได้ตื่น
It is a really true story. I have met many individuals that are afraid to go to bed at night because they're afraid that they may not wake up. เรานี่คนวัยเดียวกันคุยกันรู้เรื่องจริงๆนะแต่วัยเด็กนี่มันไม่เข้าใจอาจารย์ผมร้องไม่ออก See, at our age group, we can actually understand what we are talking about, but on the other side, silence. They have no. เราต้องมีประสบการณ์สัก20-30 ปีแล้วเข้าใจ I think, my dear child, my dear Jesse, you perhaps may need all your life to another 20 or 30 years more to know what I'm talking about. 20 ปี 30 ปีคือเทปอาจารย์สว่างใหม่นะ Perhaps 20, 30 years past, you can come back and take a look at this lecture, this sermon again. เราคงจะหัวเราะท้องแข็งนะ You probably maybe just laugh until you roll over. ไม่หัวเราะย่อคนอื่นนะหัวเราะย่อตัวเองนะที่โง่มาได้ตั้ง20-30 ปี Not laughing at anybody else, but at ourselves. เราโง่อยู่ยังไง20-30-40 แล้วก็70-60 ปีนะโง่มาได้นาน How can we be such foolish for so many years, 20, 30, even into our 60s and 70s? เราโง่ยังไงครับ What kind of foolishness is this now I'm talking about? เราห่วงในสิ่งที่ไม่ต้องควรจะห่วงเรากุ้มใจในสิ่งที่มันเราทำอะไรไม่ได้นะ Because you worry about the stuff that you need not to worry, and you worry about stuff that you're not in control of. พระเยซูบอกว่าจะคิดจนหัวงอกความจริงมันนั้นเกินไปใช่ไหมพระเยซูบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนผมเราให้ขาวหรือว่าดำได้แต่ว่าเราทำได้หลายคนทำสำเร็จ Remember just one of Jesus' teaching that you worry so much that your hair changed from black to white and vice versa. พระคัมภีร์บอกว่าเราทำไม่ได้แต่ว่าความเป็นจริงเราทำสำเร็จ Actually, Jesus warned that it could not be done that way, but in reality, many of us literally changed the hair of our head. ผมเห็นเราหลายคนนะครับอาทิตย์นี้ดำหัวทั้งหัวอาทิตย์หน้าขาวขึ้นหัว I actually witnessed many of us here today has a nice, beautiful black hair, and then next week it's all turning gray. หลายคนอาจารย์เขาลืมชมผม So they actually tried to remind me. Actually, they forgot to dye their hair. อันนี้ตลกคนแก่นะครับเพราะว่าคนแก่ที่ผมมันหงอกแล้วแต่ว่าเราไม่ยอมรับความจริงเท่านั้นเอง This is a senior joke because as a senior you already have plenty of gray hair, and perhaps you forgot to dye them occasionally. ไม่ใช่ลืมนะไม่ยอมรับความจริงนะ Okay, you are not accept the reality that you are senior, that you have gray hair. หน้าเหี่ยวแต่ผมดำทั้งหัว Your face may look like a vulture, but you look handsome and upright with your hair, all black and beautiful. ขอโทษนะครับยอมต่อไปนะครับเพราะมันดูแล้วสวยก็ทำเถอะ I'm sorry, but as long as you think you look really good with it, continue on. นอนไม่หลับแค่คืนนี้ อย่างน้อยทำให้เราสบายใจว่าเราคุมอนาคตเราได้อีกสักวัน2 วันเดือน2 เดือนอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ At least give you a sense of controlling of your future that wow, I'm still look good for the next couple of days or for the next couple of weeks. แต่เราหลอกตัวเองใช่ไหม But at the meantime, you just deceiving yourself. ความจริงคือความจริงนะครับพระเจ้าต้องการให้เรายอมรับหลายสิ่งเราเปลี่ยนไม่ได้ The truth is the truth, and God wants you to realize that there are many things that you just cannot change. เราทำได้ก็คือเราไว้วางใจในพระเจ้านะครับในสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้แต่พระเจ้าควบคุมได้ But what you can do is put your trust in God, because in many things that you are not able to control or change, God is able. ตลกอีกเรื่องหนึ่งนะหวังว่าทั้งหนุ่มสาวจะหัวเราะออก That's another joke. So both groups hopefully will enjoy this. ตลกเรื่องนี้เล่ากันมาหลาย10 ปีนะนักเทศชอบมาก This is a joke that has been used for many decades by many preachers. แล้วก็นานๆหลายปีอาจารย์สว่างก็เอามาใช้อีกรอบหนึ่ง It's one of my favorites. ทำไมยังไม่ทันเล่าเคหัวเราะแล้ว Every now and then. It's a joke อาจารย์พูดได้เอวบุญทำแต่ว่าอาจารย์ไม่ยอมผมไม่ได้อาจารย์ไม่มีผมยอม
translate. That disrespect to the senior พูดได้ pastor. พูดได้นะ แต่ดูหมิ่นผู้เผยวจนะนะพรุ่งนี้จะงอกเพิ่มอีกนะ She shall ยอม receive ก็ the ไม่ติด curse. Curse will be upon her. แต่อย่างไรก็ตามก็จะดูหมิ่นผู้เผยวจนะ However, she is looking down upon God's servants. ทราบไหมถ้าเป็นสมัยก่อนตายคาที่ In the olden day, you know, your punishment is being stoned to death. เพราะไม่ใช่ตอนถึงได้นะครับชี้โป๊ะล้มขาดใจตายเลยนะ Yeah, when you drop dead แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นไรนะหัวเราะได้นะนี่คือความจริง Amen ครับ Amen we can laugh with all this joke today. Amen โอเคตลกเรื่องสุดท้าย My last joke. เราจำตะแปะแก่ซึ่งแบกหาบหนักไปตามถนนได้ไหมครับ Remember the old Chinese guy that carry on the bamboo carriers? นะเดินไปกลางแดดเหนื่อย Those carrier has a lot of heavy weight and he journeyed a long time, very tired. เขามีรถทรัคขับมานะรถกดังที่โล่งๆไม่ได้มีของผ่านมา So there's a pickup truck that has no goods on it that passing him by. เขาสงสารตะแปะแก่คนนี้นะ So the driver took a look at him and he felt pity on this old หยุด Chinese รถแล้วบ guy. อกเอาลงขึ้นรถจะช่วยไปส่ง So he stopped his pickup truck and said, "Hey, come here, dear uncle. I'm gonna give you a ride today." ไอ้ตะแปะแก่ก็แบกหาบขึ้นไปบนรถนะครับแล้วก็รถทรัคก็วิ่งไป So of course he carried his goods with him, and then the pickup truck took off. สักพักหนึ่งไอ้คนขับรถทรัคมันก็มองข้างหลังไอ้ตะแปะแก่ยืนหับไอ้นั่นอยู่บนหลังรถทรัคไม่วางของเลย So after a little while, he was looking at his back rear view mirror and see this old Chinese guy standing on the bed of his pickup truck, still carrying the food on his shoulder, the bamboo things. คนขับตะโกนถามว่าลงทำไมไม่วาง So the driver yelling back at the Chinese guy, "How come you don't let go of the burdens?" ตะแปะแก่โอ้ยเห็นใจดีจะรับมาก็บุญแล้วไม่อยากให้มันหนักกว่านี้ ไม่อยากให้รถมันหนักเกินไปเลยแบกเอง The old guy said, "Oh, you're such a nice, kind-hearted young man. That's good enough. You've done a lot of good already. I don't want to make your truck a lot more heavier than what it is now." ลองคิดดูเลยครับมันโง่แค่ไหน Think about that. How can I be so stupid? How foolish this guy is. มันจะวางไม่วางมันก็หนักเท่ากันใช่ไหมครับมันอยู่บนรถ Whether or not he let go from his shoulder or not is exact same weight on that pickup truck. เหมือนกับเราไปขึ้นเครื่องบินใช่ไหมไอ้สายการบินบอก25 ปาว 50 ปาวเราบอกเรายกเอาได้ไหมมันจะได้ไม่หนักเครื่องบินขอฉันเอาไปสัก100 ปาวฉันยกเอง Just like you go to the airport nowadays, they give you a limit on your bag, 25 pounds. But they said, "Well, I can carry it on my own, so it will not be a big burden on the airplane. So you carry 100 pounds with you." เราคิดว่าเขาจะให้เราขึ้นเครื่องบินไหมเราบอกเรายกเองเราไม่วางที่ไหนหรอกไม่หนักเครื่องบิน You think the airline will let you allow into the cabin when you say, "I can carry this on my own, so we're not จาก doing นี้ไป it." นิวยอร์กฉันไม่วางเลยฉันจะยกตลอดทาง I will not put it anywhere. I will just keep it with me the whole trip to New York อี City. ทซื้อตั๋ววาวไปฝรั่งเศสถูกมากแต่ห้ามเอากระเป๋า อาจารย์บอกอีทยกเองบอกเขาไม่วางบอกว่าลูกชายลูกสาวแต่ละคนก็แบกไปด้วยแบกไม่วางบอกเอาไปฟรีได้ไหม So one of our sister here bought a very nice, reasonable ticket to France, but the very cheap one very cheap ticket to France. The condition is that you is not allowed to carry any luggages.
But then you can make an excuse like, well, I'll carry it on my own, so it would not be a burden, and I would not use any of your luggage. อาจารย์หมายว่าเนี่ยไม่วางบนที่ไหนทั้งสิ้นแบกยกไปเองทั้งลูกทั้งทียกเองตลอดทาง อาจารย์ดูยืนก็ได้ หวังว่าจะลดอีก 50% ไว้ดูเอา So you must carry everything on your own, and she said, I can even stand on the aisle, so I don't need to take up any space in the airplane. คิดว่าเขาจะลดราคาให้ไหม You think they will give her an additional discount? เขาจะมองเราตั้งหัวจนเท้ามันมีความคิดบ้างแล้วบอกในสมองมันเนี่ยมันมีต้นจากไอ้เศษผมแล้วมันมีอะไรอยู่ในหัวระหว่างตลบสองข้างหรือเปล่านอกจากคิดเลย The airline counter gonna look at her from top to bottom and say, I wonder what is between those skulls. Inside, could it be some kind of jello? มันจะวางไม่วางก็มีมันก็หนักเท่ากันใช่ไหมไอ้รถทรัคกับตะแปะคนนั้นจะแบกมันบ่าแล้วมันวางบนพื้นรถทรัคมันก็หนักเท่ากัน Whether you let go of your container or not, just like the Chinese old guy or the luggage in the airplane, you'll carry exactly the same weight. หัวเราะไปนะครับเราทราบไหมเราไปคือตะแปะแก่คนนั้น You may be laughing now, but you can be that Chinese old guy เรา on that เป็น pickup จริง truck. จริงนะไม่ใช่แคนบีนะยูอาร์ We are that crazy old Chinese guy. It's not if เรา and. บอกเราเชื่อไว้วางใจพระเจ้าเราแบกไปตลอดทางนะพระเจ้ายกเราก็แบกไปด้วย You think that you trust God, but once God tries to carry you away, you carry your burden along with Him. ตลอดทางพระเจ้ายกเราก็แบกภาระไปด้วย All along the way that God carrying you, you also carrying your burden at the same time. ทำไมโง่อย่างนั้น How foolish can you be? ดูภาพตัวเองนะเป็นตะแปะแก่ๆเอาเป็นอาซิมแก่ๆตะแปะนี่เป็นผู้ชายนะอาม่าแก่ๆเป็นผู้หญิง This is a lesson on true Chinese today. That you can not just an old crabby Chinese guy, you can be an old crabby Chinese lady, and so on and so โค forth. เรียนโอเวนโคเรียนโอลาวส์ Old Laos? เขามีหลายชาติอยู่ที่นี่ใช่ไหม Yes. โอเฮติ Oh, he's not smiling. ขอโทษที่อาจารย์ตรงนะเพราะบ่อยครั้งเราเป็นอย่างนั้นจริง I'm sorry for being a bit direct today because oftentimes we are behaving exactly like that. ๆเราบอกเราเชื่อพระเจ้าเราเจอพระเจ้าแต่เราแบกภาระทุกวันด้วยตัวเองโดยไม่วางให้พระเจ้า You claim, you said that you know God, you trust God, but yet you carrying your own very burden day in and day out. ตลกใช่ไหมครับแต่หัวเราะไม่ออกแล้วนะ It may seem funny, but I don't think we could laugh at it any longer. เราคือคนเหล่านั้นนะครับที่ต้องทำทุกวัน We are those individuals that carry our burden on day in and day out. เป็นคริสเตียนไปแบกภาระไปแล้วก็บอกเขาคนเชื่อพระเยซูนะพระเยซูช่วยแบกเราแบกตาเหลือกเราทุกคนก็เห็นญาติพี่น้องเราเป็นคริสเตียนก็เห็นเราแบกตาเหลือกมันเป็นคริสเตียนยังไงมันจะแบกตาเหลือกอยู่นั่น You go out and you try to be nice to the non-believer and our family. Say, see, I'm a Christian. You know, the burden is supposed to be very light, and yet you're carrying so much burden that your eyes are about to pop out. เขาบอกว่าถ้าแกเป็นคริสเตียนยังทุกข์ทรมานมีที่เป็นทำไม So our friend and family member looking at you, wow, if you're a Christian, I can see you being very wholesome. เขาจะเป็นคริสเตียนทำไมในเมื่อเราบอกเขาว่าพระเจ้าช่วยแบ่งภาระแต่เรายังทุกข์เหลือเกิน Why would they even bother to become a Christian where they continue to carry on such a heavy มัน load? ไม่ถูกใจอาจารย์แค่แปลเองให้ดีกว่า When they see you. When they see you carry. Continue. Repeat. Okay. คือปัญหาให้คนเทศมันรู้หลายภาษาคือมันดีโอเคมาถึงตรงนี้ใหม่นะ Let's start it again. เราซึ่งเป็นคนเชื่อพระเจ้าต้องพิสูจน์ว่าเราเชื่อพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้าจริง We as God people, we need to prove to others that we are reliable and God can see our life like such. ๆถ้าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเห็นเราซึ่งอ้างว่าเป็นคนเชื่อพระเจ้าแต่ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราสมควรจะทำ
เราไปบอกเขาทำไม If those who do not, the non-believer looking at us, who claim to know God and to believe in God, but yet our life doesn't show, then what good is it? ต่อแหลใช่ไหม It's just like a plain lie. เราหลอกคนอื่นทุกวัน You just deceiving others every day. แล้วก็หลอกตัวเองทุกวันด้วย In fact, you deceiving yourself every day too. กลับใจซะวันนี้ You must repent. ออกมาอธิษฐานด้วยกันเดี๋ยวนี้ Come out now and pray with พ่อ us. ให้พระเจ้าดูแลอดีตปัจจุบันอนาคตเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับนี่คือการจะจบคำเทศนาวันนี้ปีนี้ So please come out that we can pray and that you give เรา all จะ your มอบอนา past. คตของเราอดีตของเราปัจจุบันอนาคตของเราให้พระเจ้านะออกมาอธิษฐานด้วยกันนะครับว่าเราจะเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าจริง We're gonna be very serious. I want all you to come out and pray and give all your present, past, and future to God. ๆ เราจะไม่แบกภาระของเราอีกแล้ว We're not gonna no longer carry any burdens. เราจะมอบให้พระเยซูแบกแทนเรา We're gonna give to Jesus so He will carry เอ for เม us. น Amen. พูดถึงไหม โอเคจะอยากให้ทุกคนอธิษฐานออกเสียงเลยนะครับจะดังเท่าไรจะร้องไห้ข้ามควรอย่างไรกับพระเจ้าด้วยกันเราต่างคนต่างอธิษฐานนะครับก่อนที่อาจารย์จะอธิษฐานปิดนะครับ There are three different groups. They have three different problems. The first group, they have problem with the dinner for Thanksgiving. Hi guys, I have two American friends here with me. Welcome to church. I hope you guys don't mind that they come in and we will have a meeting about Thanksgiving. Oh, it's okay. Wow. It's okay, because the new camera still see you We guys. want to talk about food. Oh, what you should plan for Thanksgiving dinner? Yeah. Okay. Oh, I think we are Thai church. We should eat Thai food. Are you sure? Because, yeah, it's Last year we had Thai food. represent Thai church and Thai food. How about you, Peter? Yes, of course. I think Thai food is the best in the world. You see, Tom Yam Goong, Massaman curry, and basil chicken. You know what? Do you like Thai food? Yes, I like Thai food. Last year I saw you guys spend a lot of time in the kitchen. And sometimes you guys come to church very late. Prepare food for your church, for our church. I It's okay. think we should buy pizza better. How about Mountain Man pizza? Buy Mountain Man pizza. It will fit all of us. My kids like Mountain Man pizza. Like pizza. Pizza like pizza. My American friends like pizza. No, I don't like pizza. I don't like pizza. Wait. Before we talk about Thai, before we talk about Mountain Man pizza, we have the budget here. I'm so worried about the budget. How much we have? How much we have? We have only $300 That's it. for the budget. That's it. This is over. Oh, Thai food not handle 300. We are more Worry about expensive. money, no seafood. Yeah, but 300. Thai food should be good represent. No, we cannot handle 300. Don't talk about me anymore. I don't want to help you. Pizza, come on. I know why you want pizza because you and your kid love pizza. But I like Thai food and I want to be Thai food in Thai church. Don't ask me for help. No pizza either, huh? Enough money for pizza. 300 food and drink and everything. Okay. Please don't go over. I'm so worried. Oh, you guys. All I wanted to do was find a good church for me and my son. We gotta get out of here, man. All I want to do is fight about money and food. What happened? I agree with you, my friend. But don't worry, I heard there's a Thai-Lao Baptist Church in Santa Fe. They are lovely, kindly, and we probably feel more lovely, especially I heard that pastor, he's very young, he's about 30.
We here for the spirit, not No, food. I don't like pizza. I like Thai food. Okay, the first group is gone. Now the second group, they have the problem with try to look good. Cannot open the door. Go for them. Yes. Okay, come on in. Oh, I'm so excited. All my 4 twins are all graduating. I'm so I have a special gift for them. The world is just so beautiful, and I want to make sure they're beautiful with all the plastic things they can get. Daughter number 1, come on down. Mommy got your present. You just got your money for the first plastic surgery, sweetheart. Congratulations. Won't you go down to Dr. Amazon? Now, what you want to get done today? My eyebrow. Amazon, he got you. Good morning, lady. Dr. What Amazon. can I do for you? Can you get my eyebrows done? Let me see. No problem. Be quiet, please. Daughter number 2, congratulations. Surgery. What you want to get done to make it look beautiful? I want to get my nails done. Good afternoon, lady. What can I do for you? I think you already look pretty. The way it is. Rocket. Sure. Be high. Daughter number 3, come on down, baby. Congratulations. Here's your money for your surgery. What you want to get done today? I want to get my Good afternoon, lady. What can I do for you today? Be high. Good day. All right. Well, my 4th child was a bit of a troublemaker. I had to call police on her. She talked too much. I had to lock the door on her many times. I didn't know what to do, but she graduated. Come on down, baby. You got your present. Hey, sweetheart, what you want to do with your plastic surgery money today? Come on, Dr. Amazon. We'll take care of you. Good afternoon, lady. What can I do for you today? May I see for a second, ma'am? I think this might be a lot of work. I think I'm gonna charge you more, but no problem. Be high budget, please. It got a lot of work, but be okay. We take it. We all have to be beautiful just like the world. We have to catch up. Amen to that. They not even know that we not even have the license to do that. Keep it down. Then we will run. The third group, so about money. Okay, everyone. Let's get ready for our Christmas photo. 1, 2, 3. Cheese! Another Christmas in debt.
we go shopping. Honey, it's Christmas time. We don't have anything in the bank. Sit back down. Go play with your friends. Look at the camera. Smile. 1, 2, 3. Cheese. Oh man, now that I've graduated college and looking for a job, I just feel the pressure to provide for this family. As the oldest brother, I feel like there's just a huge burden on my shoulders and I don't know what to do. Do you have any advice for going to high school or start school? My advice would be look for a job early. Yeah, let's do it. Okay. 1, 2, 3. Cheese. 9:30 to 11:30, I'm at the supermarket working. Okay, then 12:30, I'm at time auto serve. Man, I hate that. Come on, like seriously, like I mean, he makes me do so much manual labor, and he only pays me what, minimum wage? That's seriously. I'm working 5 jobs right now just to pay for college. I mean, it's so disgusting. Hey bro, wanna go play some basketball? Dude, I'm sorry, dude. I have a job, you know. I need to pay for college, dude. I'm sorry. Photo. Smile on 3. 1, 2, 3. Cheese. All right. You give him a chance. You done? Let's go. One more. Now you can speak nice and clear now. My family's so worked up about money, they don't have any time for me. I think we should just leave it to God. Get excited. School happy. One and only. When you worry too much, it's not happening. Don't do that. That's why I have to read the scripture for you guys, to remind myself. From Matthew chapter 6, verse 34. Talk about this one. Therefore, do not worry about tomorrow. Okay? And let's see, I cannot see it. Anyway, Matthew 6:34. Let me see, I can see better. That's a part of the show too. You guys know what it means, guys. 6:34. Don't worry about tomorrow. Let the tomorrow worry about yourself. There you go. Thank you. If you're gonna sing the song, seek ye first the kingdom of God. There you go. Sing in Chinese. That don't touch my And we have the new government back there. Let me see, Jeff. Jeff, man. First time we hear his face drop. His dad did a good job. You can sing with us too. Sing ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah, God bless you. Good job. What's he say? Scenario.
my way. What's wrong? Oh, nothing, just the usual, emails down again, computer problem, and I don't know why. The boss called me to go see him on Monday. Okay, so explain. Oh, nothing, it's nothing, Oh, you done something wrong, did you? Again and again. You are getting in trouble. You are probably getting fired. This goes my vacation. And you do that lazy thing. Now I will have to go back to work. And there's go the house. Goodness. We have planned for this house. We'll be living out of the car, maybe on the street. Eventually, we have to be forced to move in with your mother. I can't handle this. You okay, Mom? Oh, yeah, I'm fine. But, I was thinking about taking a knitting class, Oh no. Well, it's really a wonderful class, Knitting? They say you can do anything with strings. Knitting? Oh my gosh, you're gonna start making me hats and scarves and sweaters, and then I'll have to wear them to school, and everyone will look at me? Oh, it'll be so embarrassing. I can't stand it. How's your day, kid? My friend's having a party this Friday, and I thought I could go. But before you freak out, it's not that big of a deal. Party? You're a great kid, but there's no stopping the peer pressure. Just take one sip. Oh no, just one sip and you are hooked. And then you will smoke. Get the sip. And then get a tattoo. Oh.
And then there's the boys. Even the good boys don't have good intentions. Girl, you want to go on a study day with me? Oh, never mind. Never mind the bad boys. And you will go straight to one of the bad boys. Will introduce you to all the bad things, and you will get pregnant and go to school. Oh. We will see you again, and we will be stuck with your kid. I'm always missing our house. Sorry, Kim. But you know what, honey? I'm in a hurry to go to women's class. I'll see you later. Okay? Bye. Have a great day. Oh, yeah, I'm fine. I gotta go to men's group. We gotta go fishing. I thought it called noodle. Now it's a fishing pond. That's Chinese fishing pole. You better be careful, my dear. Stay with it. You don't want to see his comfort. Oh! Whoa! Steps. Is it a bite? What's wrong with your bait? Pretend it's wrong. I just fish for the little goldfish. Hey guys, and you know, I've been worrying a lot about my job, about everything's going on. You know, my kid. I can't sleep. I can't eat. I can't rest. Can't really do anything anymore. I don't know why. And then Monday actually, my boss called me in to go and see him. I don't know what's gonna happen. I don't know. Yeah, have you prayed about it? Oh yeah, of course I pray. I seek him, but well, hey, you want to learn? Let's fish. Let's fish, okay? Hey, you want to learn how to fish, Joseph? Sure. All right, let me show you how to fish, okay? That's what you do, right? You cast it out here. Cast it up. Like that. 45-degree angle, okay? All right. Now, remember, this is a new pole, okay? Can you do that? Do you trust me to do it? Yeah, I trust you, you know? Let me show you again, okay? This time you do it, okay? Alright? Are you sure, okay? Like this, right? And cast out. 45-degree angle, okay? Alright? Okay? Is that good? You can do it? No, you're worried too much. Can you trust me? Well, How can you say maybe that's your problem with all these problems that you're not letting go?
น้องเมย์ขาหนูเป็นเด็กดีนะคะเมย์นะคะMaybe be a good girl for me. Don't cry. Okay, I'm gonna have ladies group coming. Okay, look, go sleep. Okay. The bed on. Okay. Knock, knock, knock. Okay, thank you now. Oh, thank you for coming. Come on, let's get together. My daughter just went on star. That's great. You are sleeping, baby. Okay, so you know what? I'm so happy and have so many blessings to share. That's why we call you guys to have a ladies group to share our blessing. You know, like me, you know, my son, you know, big brother of this one. Mo, yeah. He's gonna, you know, God give him wisdom, right? Always been a good student, you know, finish high school and now he's gonna go to UC Irvine. So great blessing. So I really thank God for that. Yeah. How about you now? I'm doing so good at work, so now I got 2 more days from work. And now my husband give me a brand new Mercedes Benz. It's this red one. I love it. I love it. And how about you, Linda? You kind of quiet. Are you okay? I thought we were here to fellowship. I thought we were here to talk about the Lord. Yeah, that's why, you know, we share blessing before we talk Since you ladies and sis, we'll talk about our lives. And then I do have something to open up to you guys. You know, I'll be honest with you, I do have my worries. I have nothing to brag about or boast about like you both do. But I do have my own worries and my concerns. I mean, it's nothing real, but I'm thinking my husband is being called in by his boss. You know, he's actually going to be meeting with his boss on Monday. That's what he had told me. So I'm kind of worried. I don't know if he's going to get fired or if they're going to get rid of him or whatever, if he's in trouble. And then on top of that, of course, you ladies know that I have a young teenager, Kim. You know. So I'm worried about that, and it's nothing real. I just know that if she meets the wrong people, meets the wrong crowd, who knows whatever will happen. You know, before you know it, she'll be smoking, and before you even know it, she might even get tattoos. So if you ladies would pray for me, I would greatly appreciate that. We will really gonna pray for you, and just remember there's a verse in the Bible, 1 Peter 5:7 said that do not cast all your anxiety on him because he cares for you. So remember that verse and trust God and have faith in him. Okay? So you never know. Monday your husband gonna go see the boss. Who knows? God might the Lord gonna speak up to the boss and tell him that. You know what? He's gonna get promotion, right? I hope so. Yeah. I sure hope so. So just have faith and trust in God, okay? And your daughter, you never know if she needs a good Christian friend at work, at school. So you don't have to worry about nothing. God is with us. I'm so glad that God has given me friends like you ladies who give me love and support. Thank you so much. That's what we're listening for. Thank you. Just remember the words. Nothing. What's going on? What's wrong with today? Nothing. Hey, honey. How you doing? Hey, what's up? Hi. Yeah. So did you get fired? Did your boss tell you you need to go to work anymore? Did you tell me? Can you tell me something? I'm ready. Why are you taking so long? Well, calm down, okay? Calm down. You know what? I know you're worried
I thought, something was wrong. But guess what? I'm still listening. I saw the boss this morning, and we talked, and I thought there was some problem. And? But calm down. I have good news. Now, remember the restaurant that you want to go to, that we really love to go to, that I think the last time I took you there was like 6 months ago? Maybe more like a year, but who knows? But guess what? What? My boss liked me so much, I just got promoted as manager! Praise God, thank you. Kim, come on in. Hey, Kim, guess what? We're gonna go to the restaurant tonight. Let's go. That's it, bud. Yes. Good job. Good. Give them a hand one more time. Hi, Ernie. How are you? Not so well. I feel like I'm scared. Oh, that's really sad. Let me encourage you with this Bible verse. Matthew 6, verse 33 to 34. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Therefore, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Sufficient for the day it is its own trouble. Do you want to hear my testimony? Yeah, I would love to. Great. John? On the surface, all is well. One can tell, but inside I know. Some days I do just fine. Some days I lose my mind. I know I may be less. Sometimes it's like it is. Just one big mystery. I don't have to understand. So I'll just keep on walking on. God is my Father. He loves me. He's right away. Whenever I call.
So good. You know,